Amin. Tapuji matuata sian bukuende nomor 10 ayat sada 2 dot ayat ono. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi porbadia, natumo palangit dohot tanuon. Amin. Songonodo didok Tuhan Jahoba, John nama au, jal alusaku ma ibana, saydonganokku do ibana jupang hagogotan, paluaku do ibana, jalamar mulia ibana bahenokku. Saya pamahapok kudo ibanas sarimatua martua dona huddul di pangudingan ni natumibuli jalan namian di linggoman ni pargogo naso hatu dosan nama doktu Jahoba haporusaku jala partano batuaku debataku marhaporusat tuho duau. Haleluya. Martang yang mahita ale amanami para sirohan na sumurung debata ni hatuon nami huingot hami do di akka arion panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pahibul marohan nami jala parbadiai mamikiri sude natinaon nai patadahon matuhami dosa nami asa diarsak rohan nami asa hupopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami jala asa hupasaut hami lomo ni rohan ni namanobu sami asa martua hami marhites yani rodi saliling-lilingna say patupa may di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak kahulongan ni roham. Amin. Tapuji Tuhata sen bukuende nomor 30 sada ayat sada Ari namar hasonangan.
Tatangihon mapatik ni debata di mingguta sadarion ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onom ari maula hamuna sa siulaomu alai anggo ari papituhoni ari pareadanan ni Jahoba debatam dohi dang jadi ho mangula anggo disadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutan ni halak pe namangebati hutam ai dina onom ari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana diari papituhoni dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari para danai jala di parbadiai dia do lapatan i oddo ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta diajar nasian hata di bata ikon badiado hata di bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon ido sahatna atong rak mangidogo go mahita laho mangulahon naho bartu patik nai ale Tuhan. Tapuji Tuhata sen buku ende nomor 722 ayat sada dohot ayat 2 tujolomi Tuhaku. poti madosa tatu ado panidebata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang, para sirohan na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasyon nami na gudangi di julum. Tatap hami marhite-hite asini roham, jala sesama dosa nami saluhutna.
ala ni pakopkop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Hata baga-baga taringot tu hasani dosa. Isebe mangulahon akka na pinilit ni debatado na mamitori. Ise do na madabu uhum hamagoan, Kristus Jesus do nong mate. Alay dadaholani, nang mula mangolu do, jala di siyamun ni debatado ibana mangudihok kita. Hasangapon mari debata na digijang. Amen. Tabigema kor pujian secara virtual Deborah.
52 ayat sada pararat ma baritami. Epistel di Mingguta Sadarion imana tersurat sian 5 Musa bidu 20 onom mamuka sian ayat onom rodi ayat 10a. Alai Roma halak nisir mabahen nasu uhum tuhami jala dirupa hami jala diapehon ulaun na poran tuhami. Jadi mangkuhi mahami tu Jehovah debatani opunami gabi ditangi ho Jehovah do suara nami jala manganatap rohana di perdamolan hanguluton dot hagugutan nawahap hami. Dungi ditogihon Jehovah mahami ruar sian misir marhite sian tangan nagugu dohot marhite sian botohon na toltol dohot marhite sian hasonggoton bulun mardongan akatadda dohot halongangan. Jala dibuan hami satu inganon jala di basa-basahon tu hami tanoon tano haboran ni susu dohot situak ni loba. Nuaing pe idamah au mabuan patumonaan ni parbue ni tano na nilohom itu hau ale Jehovah ido sahatna martua doa kana tumangihon hatani di bata jala nau peopsa amen. Tabigema kor virtual ina. Now
Tapuji matuhata sen bukuende nomor 188 ayat 1 dohot ayat 2 Jahoba si parmahanau. Taha tidakon maha porseautai songon nahina tidakon idongatta saha porseon disadok portibion rap mahita madok au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jauh bana sasadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabian senton di porbadia andorang sohabuan ido tuhata natumaun nabernit di panguhu manisilatus nama tetar pajan do ibana di hau pinor silang natua tubano toru dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik ke surga lahu dulu siamun debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sugo tutanaon manguhumi halak nama ngulu do namate au persea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen akan nabadia dohok dihasani dosa dohok dihatai namandok mulak mangulu sugo daging ni halak no mate dohok dianguluan lah sudah amin. Tatangi hormat tikting ni huriatta di mingguta sadarion. Huriana hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Saunari tatangi homatiting ni huriata di bagasan minggon Minggu tanggal 6 Maret 2022. Na parjolo guarni mingguta. Guarni mingguta sadarion di guari minggu info kafit dohot topik malua do ganuk nama jo guarni Tuhani. Dapat duahon jadwal perhubas. Namar hobas di permingguata botari ima pendeta Desmond Hutagaul STH, pendeta HKBP Gading Serpong, pendeta Haris Tandahuria Sitorus STH MM, marhobas di permingguan Arian pukul sia wib di HKBP Pospel Cirarap. Napatuluhon maka tidakon haporsiaun khusus. Di hari sadarion Minggu tanggal 6 Maret 2022 di permingguan Manogo Pukulonom dung sipul jamita di patupa huriatta do maka tidakon haporsiaun khusus tu sahala yanakon ni huriatta debatama napatuguhon rohana sida napaupaton titing pasu-pasu perbagaso
titing paduaho naing majalo pasu-pasu perbagasema ima Luisa Pebrina boru naibaho boru ni amatta polta naibaho nahinan tubu ni inatta rospita boru situmorang namaringanan di Perumda Sana Indah Blok UB2 nomor 20 Tolu Bonang ruas ni gereja HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah Dohot Orwana Martinus Mareta Pasca Simarmata anak niamatta Padapotan Simarmata tubu ni inatta Rosmaida boru sihaloho namaringanan di klaster Alikan AB7 nomor 27 Paramon Gading Serpong ruas ni gereja HKBP Gading Serpong Resort Serpong pamasu-masuni patuponna di hari Sabtu tanggal 12 Maret 2022 maringanan di gereja HKBP Gading Serpong Resort Serpong Tangerang. Napalimahon pilihan parhepengon dohot torok ni ruas narodi permingguan nong salpu boy mata jaha di file nang dipasahat ni huriata marhite WA group manang WA keluarga manang WA pribadi napaonopon selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur goklas ni rohama sude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubu dohot marulang tahun hok ripe siat tanggal 20 Februari sahat tu tanggal 6 Maret 2022 hata nitu hatta si peopota imana tersurat di Parjamita Tolu ayat 14 nunga tung takas huboto luhut nabinahin ni dibata ido nahot rodi sa leleng ni lelengna dang tarbahet jolmai manabay tu si manang mangurui siani dibahet debata pesongoni asa mabiar jolmai mida ibana aka goar-goar na marulang tahun hatu tubu dohot na marulang tahun hok ripe boy ma tajaha di file ng pinasahat ni huriata marhite aka WA group songonima titing ni huriata di bagasan minggon di batama nama masu-masu hita saluhna naing begiot tama barita nauli na pinatolo hasni na posona marid de mahita sian bukuende nomor 678 ayat sada 1 ayat 3 pauba roham tu Jahoba. Tapasada rohata martangiang mahita. Mandok mauliate puji-pujian hami todopan muale di bata Jahoba. Allah diramoti di pasu-pasu hodo hami disadok ngulunami nang dia kau laun pardalanan nami.
Boy hami ro siya na kainganan nami, di papunguho kami, di pasauran nami, marhite parminggunon. Di nahupuji husomba kami ho Tuhan, marhite parmingguon nami. Paso-paso mga pasauran nami, dohot ho, paso-paso pasauran nami sama kami. Jala holong ni roha na siyan hoy mana mga rahot hasadaw ng pasauran nami. Tuhan nang tangihono nami mahatam, nagabibohal ni partodiyo nami. Pos dorohan nami marhite todim parbadiay boy huatu si hami hatam huha porsyay hami. Jala margogo mahami pinargogoamo, laho mangulahon nahobar tuhatam. At toh pasahatami ma parmingguon namyon nang tangiang nami. Holan ibagasan goan niya nakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuhan. Amin. Horasma dihita. Dihamua kamanami na nami na dibagasan joroon, doho na dibagas na ganduk na madoho ti ibadaon melalui channel YouTube HKBP Bonang Indah. Tajahama hatani debata nagabejami tadi minggu tasadaryon ima natak surat di Rom bidu 10 mamuka may san ayat 8 saha rodi ayat 10 tolu tajahama marsika sore Rom 10 ayat 8 saha rodi ayat 10 tolu odo tahe dido talpedo diho hatai di bagasan pamangamu doho di bagasan rohamdo ido hata haporsioni nahubaritahon hami ay rohaido porsea asatu hati gorang pamanganido makatidakon asatu haluau. Ay dangadong ibarni Yahudi mananggori. Ay sadado Tuhan ni saluhu na. Naung merbasa-basahon siyan hamoraon na tu saluhut akan nama Jo ibana. Ima sahana huriani tuhatang molo adong sada atlet manang bohape gogonyo marlojong asasahat tu garis finish tujuan akhir molo salah arah do ibana dang naboy sahat ibana tu tujuan akhir garis finish molo salah arah jalan si dalanana. Nagabe tujuan akhir di ngoluta, nagabe garis finish di ngolu di parlojongon ni hita jolma ahado aka mga kainang. Haluaw. Ido nagabe tujuan ni ngoluta keselamatan. Ayan. Molo tahuto pe tuhata Yesus Kristus taha porsiay ibana tujuan akhir di ngoluta asa dihita do haluaw. Alay molo salah do arah ta dinalaho meraih tujuan ni kita tidak akan pernah sampai kepada tujuan akhir hidup kita. Kita tidak akan pernah memperoleh keselamatan itu kalau kita salah arah. Alanido hamu akadongan saha porsiaun tuhuri ya Rom diluruskan apostol Paulus ma'arah di halak Yahudi dinalahum meraih tujuan akhiri unang salah ay dirajumi nasida do holan Allah ni namangulahon patik ubay na maluak Allah ni namangulahon akan nadenggan gabe malua. Oma na dipatikos apostol Paulus dada Allah ni namangulahon patik
Dada alanin mangulahon na denggan ubay na tungaluhamu. Alay holan ala asi ni rohani Tuhan ni sapingdo ubay na maluham. Atong molosongoni unang pala taulahon patik, unang pala taulahon na denggan, molodang marlapatan noni ni nanasidan. Dao, ikanulahon na muna do patik, ikanulahon na muna do na denggan, ay do parbue ni haluaon. Jala haluaon ni nungasahat to hita. Di bagasan Kristus Jesus naroto portibion. Nang mate, jala hehe senamate. Ta parhatopot main. Haluaw ni nung nga jonok dihita jala nung nga dihitay di rohata. Alanido nakiningan di ayat siya. Mulai sana ayat 8. Talpedo diho hatai di bagasan pamanganmu doho di bagasan rohamdo. Ido hata haporsiaw ni nahubaritahon ham. Jadi nung nga dihita haluaw ni di bagasan rohata doy. Molo ala do hita makatidakko ni Kristus Jesus nang mate jalan di pahehe de batas yan na mate ido Tuhan na maluaho kita di hita ma haluaw. Jadi maridokon apostol Paulus to huriyay. So ngani manang suara ni jamitaon tu hita saluhutna. Asasahatam hita akamanga kanang di parlojongotat tu garis penis imahaluaw ni iman tanpa perbuatan adalah mati. Haporsiaw na marniula mana ikon tarida di parmeluot tasiganupari. Ay dada saluhut halak na madok au Tuhan bongot. Tuhan rajaw ni di bata. Alayak ka na mangulahon lomo ni rohan ni daamang na di banua ginjang itu. Haporsiaw ni sadahalak tarida may siyan parnguluan na si ganupari. Dang tarida holan sebatas siyan haringgason na merminggu. Dang tarida holan siyan haringgason na martangiang. Alay songo dia iba na menyikapi akan masa di ngulunaon. Songo dia iba na mangadopi akaparukilon siyan sikak naima tarida na tutusi tutudo iba na porsea manang nadaw. Molo na porsia di Tuhani dang uray marungut-ungut. Dang ura madele. Dang ura putus asay. Jala dang alay murtat maninggalhon Tuhan na, manitinggalhon agama na. Alay na porsia di Tuhani sikak na toktong patuduhon, haudukon, pangoloyon. Holang marsoba porsia tu debata nasasaday. Jala ikon lam togudo ha porsiaon na lam tangdo ha porsiaon ni na marsitutu laho marsoba tu Tuhan. Ido sikap, ido parngoluon ni hita aka naong sihuton Kristus Jesus. Jadi hita akan naong mangihuton Tuhani akan naong porsia tu Tuhani. Asalam godang akan nadapotan haluaw nun. Asa unang holan hita. Disuruh Tuhani mahita. Laho makatidakon marpanidangion di tonga-tonga ni portibion. Asa halak na asing pe marhatopoton Kristus Jesus do Tuhan. Na umate jalan na hehes yan na mate. So dia mai ikon borhat. Allah disuruh kita. Jadi tikiau melayani di akaingan na Salvador Sotuson. Ya, mulai tempat tepau di Sadahuria bukan hanya di Huria itu saja saya melayani. Dah. Contohnya di Medan. Ala HKBP Pertestilan Tede Pardede do tempat tu tiki melayani di Medan. Jadi godang do bidang jalan luas do Medan pelayanan. Akan nama hobas di sini. Basahat datang melayani tu Hotel Danau Toba, nadong di Medan. Sahat do melayani tu Universitas Dharma Agung. Sehari sebulan itu ada roster melayani ibadah di sana. Aka dosen, aka staff. Sehari sebulan, saya hari Jumat ikon mangisi do jadwal RC.
Baru tu rumah sakit Hermina tiap hari Rabu. Jadi sudah akan berhubungan taringot tu perusahaan ni tede pardede kami melayani di sana. Iya. Marhite haroro ni aka parbarita nauli dusi marlapatan do. Salah satu na boy hucaritahon marhite pengalaman di pakubasion nami ditiki di rumah sakit Hernama dan Holland HKBP na ditanya kok kami di sini. Sudah nasa Kristen pasien nan dirawat di rumah sakit ini. Kubesu kami penguatan, penghiburan, peneguhan baru martangia. Adong masahalak nang leleng masahit. Natangon dirawat di si jalan nunga pindah rumah sakit. Nunga mau keluar masuk rumah sakit. Sudah naroma nang yakon ibana. Bahkan doa secara online juga sudah dilakukan oleh keluarga, berharap supaya sembuh sehat. Jadi pada akhirnya pasien ini kecewa, medeli maibana. Dango lebih ditanyakan, kenapa? Nah salalengom marsahi tahu sudedo aka hamba-hamba Tuhan, bukan dari hanya gereja HKBP, bahkan gereja lain juga udah mendoakan saya supaya saya sembuh, sehat. Ternyata tidak sembuh-sembuh, malah semakin parah. Akhirnya kecewa maibana. Dan walau biar ditanyakan katanya, ya, bahana mau ngikut tim nami. Jadi kami panggillah keluarga. Kami datang untuk bukan mendoakan dia supaya sembuh, supaya sehat. Kami datang untuk mendoakan amang itu molor salpu pengoluna siyang portibion alay di ibana ano haluaon. Baboy no kami masuk manangyakan nahay matu keluarga. Ipabuwa maon tu pasien ni, pabuwa ma. Manangyako kodo bamulo mate peho bemeluah huan duen ina. Beparade madirim molo tungpe yalap Tuhan. Ya. Dia tersonggot ibana. Basa lelengon halak naneng manangyako nau. Selalu do asa idokon malum do sehat. Alay bahasa odao asa mangarade diri au. Molo mangadopi hamatea. Baru ayawan nun haluawi. Ipikiri. Akhirnya kami diperbolehkan masuk ke ruang itu. Martangyang. Ba memang itu hudoka sebelum martangyang. Iya. Ala memang aposa sahid no. Molo mangihutun medis batok kinay nama ina. Na dipangidol ya kamu nama ina. Jadi ba memang hudokon nga siap puamang muli alak Tuhan iho para di madirin mulu dialak ko. Iya. Pasahak diri jauh Tuhan ini. Jadi mulu mate peho amang diharora ni Tuhan padu halihon diho haluao tangis may bana. Akhirnya martangyang mahami ulo may bana martangyang. Hubege hami baritana memang dang piga arinay borhat di bana sa portibio. Ala ima lapatan na haroron ya keperbarita nauli tu aka sada inganan. Marlapatan dang mulak butino ni hatan ni Tuhan. Yang tadinya dia udah mandele, udah putus asa, ketika datang ke sana hamba-hamba Tuhan untuk meneguhkan dia ada pengharapan akan keselamatan itu. Jadi mau mati hian ibana di bagas sapat de leon, tu dia mai haduan. Tu dia mai haduan moni. Jadi ruang gerak ni akan perbarita nauli jangan dibatasi. Semakin tinggi pendidikan kita, ya kita berharap akan semakin luas wawasan kita. Cara berpikir kita juga akan semakin luas. Hai dong. Jadi mana ini dia, udah ditutup ruang gerak pelayananku. Karena uluan yang memimpin di situ juga wawasannya luas, cara berpikirnya juga luas. Tajahama di ayat 10, 4 ayat 15. Atong behama jowo nasida ibana nasohina porsiana sida. Behama porsiana sida ia sojolo di bege baritana. Alai behama begeo nasida ia so adong tarjamita. Alai behama marjamita nasida ia so adong na marsuru.
Song natar surati lehe nai lakani aka si beritahon na denggan. Ini tujuan kita. Jadi hita pe akamang akainang nakso parhalado hita dan parhalado partohonan, kita boleh berberita nauli kepada siapa saja. Tu dia hita lao isi dongata makatai aka berita nauli ma nagabi hata si hata nota. Marlas ni roha akan nama bege. Edo. Jadi molo tajaha do ayat 10 pasal 1 ayat 15 babohama jawa nasida Tuhani. Anggo sa liha porsiay. Bohama porsiay nasida anggo sa hiado di bege barita taringo tutuhani. Bohama bege nasida anggo sa adong go parjamita. Anggo sa adong go na marsuru. Unang lamar pepeng tabahen HKBPO. Jadi molo semakin ditutup guruang gerak ni aka parhobas malah semakin marpepeng semakin geleng na aka perjalanan ni harajau ni debata. Kita mendoakan dan kita berharap perjalanan ni harajau ni debata ikon dalam kencang dalam hatang sahak berita nauli tulia pertibion. Mau lihat ma godang go hal-hal positif na boy taulahon di masa pandemi on. Dak pola na ikon lawi ba rupani borhak turual negeri lah berberita nauli. Alai marhite aka teknologi nang aka tim IT na marhobas di huriat taon marhite live streaming channel YouTube HKBP na boy di total sa Dr. Tibion boy lam hatop terberita aka berita nauli na pinasahan niya aka perberita nauli tuliat por Tibion. Iya. Tatanya kon mak aka hata ni debatan nang tatangihon na salaon asa mangulay. So jamita na ari minggu dang mulak boti no ni somar ngula hatay. Dang sia-sia nang nahata ni debata berita nauli na tamemehon tua ka anak kota pe to kana kota dang mulak boti no ni. Iya. Hita mangula alay na mabajadina Tuhan debatado. Nunga taula. Aha, tugas ta sebagai ibu rumah tangga. Nunga taula, aha tugas ta sebagai natoras. Molol pe dang tarida do pe parbuhe ni buado nakon. Asong marnadong hamubao ina. Unang marna bosan hita totong manangyakon. Unang ngalas tapasom be dang hiatan sehati be. Toy ma lomam ma diho ni nahita rupani. Ay nga balgaho nga dewasa ho. Nga botoho na denggan na roa. Memang ya. Alay dang apa sebuot tay molol so tarida do pe parbuhe ni akan nataula natamemehon. Ditiki na pasti marparbuhe di. Jalan nama ben marparbuhe dang hita. Ulaon ni todi di. Ulaon ni todi. Bagian kita mari kita lakukan apa yang menjadi bagian kita. Bagian di debata biarlah bekerja Tuhan yang bekerja. Mangulah hita jolma ala yang kono mabay jadina Tuhan debatado. Jadi ditiki mangulah hita taula masyan nasaroha syan nasagogo. Kedengan kesungguh-sungguhan. Debatado nama mereng na taula. Jangan rupani mana HP dulu di posting. Ya kan? Asal dipuji. Orang yang tidak pernah memposting bukan berarti tidak bekerja. Itu. Ada ngadong mulai. Nina, makan gaji buta dulu. Ya, ngapain Tuhan tahu apa yang dikerjakan setiap orang. Jadi kalau dah di posting on to medsos bukan berarti dia tidak bekerja. Mindset kita harus kita rubah. Itu hamu kadongan saha porsiaon jadi haluaon ya sadihitai halani ha porsiaon do alani ha porsiaon dangalani gogota rupani noni dangalani godang isinamota dangali akan adenggan na taula asa dihita haluaon jadi berbeda do pemahat mata dongatan na disabari baan semakin banyak pahalanya ya dia masuk surga nih kan. Hapa mahamata dang songon. Hapor siaon namar niula do. Ido gabe dihita haluaw. Jala haluaw ni nunga dihita. Asa tetap hita mangolo di bagasan haluaw ni. Unang sampai haluar siya ni. Ya. Di bagasan Tuhan matotong.
Di patuduhon mahaudukonna, di patuduhon mapangoloyonna ng kesetiaan na holang marsoba tu ibana sa sadyo. Unang adong be, Tuhan na asing sa holang ibana natasoba jala natahapor siyay. Molo saha naing saha do hita tu garis finish tujuan akhir hidup kita, mari kita tentukan pilihan kita, sikap kita dari sekarang. Setia sahara di ujung na, burju sahara di ujung, songon di wahyui pangukapon, saya burju maho rasi rasa mate, dungili honon nama tuho tupal hangoluan. Alani aka mga kaina. Aka na ko taipe, iko gabi dapotan haluaw to. Tatanya kun matutong. Marbarita na uli mahita, dito nga di bagasta. Ay naman sa godang wine, di apalagin masa pandemyon, parukilo ni natoras, marukil. Menuntun dana na. Godang na magsahi no ang alani aka hapeo nate. Iya, au sa jope nang pegeleng, ada agak sulit diatur gitu, diarahkan. Bosan, di rumah terus, nggak boleh main ini, nggak boleh main HP, tidak bosan di rumah aja. Kapan kita jalan-jalan? Berdoalah supaya berjalan-jalan, supaya mati itu si corona, si covid itu. Dari dulu mak, kami udah berdoa, indah dong, mengalusi. Tapi nggak mati-mati, indah dong sengkat. Ada aja jawabannya. Gitu. Jadi ido paru kilota, unang ma sampai manibilan aku tayate. Masuk kita tuh surga, harapan dan ternyata anak kotai pe jala sude aka nama kaporsya ibana masuk ke surga. Jadi asa masuk tuh surga kita, dia do hanya oleh iman yang berbuat. Aido. Unak tapangasahon do bah. Ai bahasa tu neraka au. Ai kan burju do merminggu Tuhan indah kan? Ya. Molo masuk contohnya haduan si Judas Iskariot tu surga. Adong kita nabai protes. Kita tahu kan si Judas Iskariot nama Yehon Tuhan ini. Si Judas masuk. Udah masuk. Perkordoan dia. Ada yang protes. Itu hak prerogatif Tuhan. Iya. Yang menentukan ya hanya dia. Jangan aboy kita madokoni, wasai masuk, audang masuk. Iya. Jadi berharap dari asa sudah kita masuk, tapatuduhon mah dari kehidupan kita setiap hari. Nah tututuh kita mapokusay manguloy Tuhan, manguloy Tuhan. Unang manguloy aka keinginan ta. Unang yuloy dulu. Ya. Mula tauloy do keinginan ta bukan semakin membahagiakan kita. Bisa saja keinginan yang terpenuhi itu bisa menghancurkan kita dan menjatuhkan kita sendiri tanpa kita sadari itu akan mengakaina. Alai mula tauloy do Tuhani terus kita majau guarna ayakan majau guarna malua do nida. Berseru lagi kepada Tuhan melalui doa-doa kita. Sai paluau ni Tuhan ini, paluau. Tuhan ima di pangasahon, marhaposan Tuhan ima, tu Tuhan ima. Di bagasan panguluku, aku tetap berserah kepada Tuhan. Setiap kesulitan yang kuhadapi, setiap ada pergumulan hidupku, baik di keluarga maupun di dalam pelayanan, saya hanya berseru kepada Tuhan. Jadilah kehendakmu Tuhan, kehendakmu yang terjadi dalam hidupku. Biarlah Tuhan yang mengatur langkah hidupku itu. Ya, buktinya kenyataannya ya Tuhan yang mengatur langkah hidupku. Jadi berseru mahita tu Tuhan. Tajau magwarni Tuhan itu tong. Marhaposan tu Tuhan mahita. Jadi pada akhirnya hidup orang yang berserah marhaposan holana mengendalkan Tuhan ini di ngoluna, ya pada akhirnya dia akan semakin menikmati berkat-berkat Tuhan yang dicurahkan dalam kehidupannya. Dan dia akan semakin mengenal bagaimana Tuhan itu berkarya dalam setiap pergumulan hidupnya. Lantat ada masa dia do debata mangula di tengah-tengah ni akan masa di ngolutang molo saita jauh do guarna
dalam setiap kesulitan, dalam setiap tantangan, dalam setiap pergumulan hidup kita, kita panggil Dia, dan biar Tuhan itu bekerja. Kita akan semakin menikmati dan merasakan berkat Tuhan itu, kebaikan Tuhan itu. Bah, semono do HP rencana ati Tuhan. Ternyata rencana Tuhan, sakat ni Tuhan, tu akan nama situ tu majau ibadah nama raposan ibana adalah rencana kebaikan dan rencana kemalangan, kebinasaan, rencana Tuhan yang dinyatakan dalam hidup setiap orang yang percaya kepadanya. Kalania kamang kainang toktong mahita marhaposan tu Tuhan ni marsitu tu mahita lahu mangoloy ibadah. Unang ma aka keinginan tatauloy. Alay dia lomo ni rohani Tuhan ni imataula jalata oloy. Asalam tahilalama. Songodian ma di bata mangula di ngulutang jalata hilalama nang aka ragam di paso-paso. Na siya ni bana nanay pasahaton na di tonga-tonga ni ngulutaw. Haluaon ido sakat ni di bata dang hamagohan. Jala haluaon ni do nagabe tujuan ni ngulutang. Dihita doy haluaon. Bisa kita pastikan itu dari sekarang. Saya akan sampai kepada tujuan hidupku, yaitu keselamatan. Amin. Maktanya yang mahita. Mauliate maali de bata Jahuba di sobahon rohanami itu adopan. Nunga hutang niyo kami hatam nagabe bohal ni partodion nami. Dada alani na mangulahon patik. Dada alani na mangulahon akanauli na denggan tutuban na malua kami. Ay dang boy hami sikop lahu mangulahon. Holan ala asin roham. Alani haporsyal. Alan mangulahon hatam. Tungido bay na malua hami Tuhan. Haluaw nido nagabe titik akhir di parlojongon nami. Jala tujuan ni ngolu nami. Asa di hami haluaw ni jala nunga di leon hoy Tuhan. Asa mangolu hami toktong jala dapot hami haluaw ni di harorom muse padualiot tonga-tonga di Portibion. Hupatuduho kami ma di parngulon nami di siganup ari. Asa toktong hami porsea manguloy ho. Unang lomo-lomo ni rohan nami, aka keinginan nami na huloy hami Tuhan. Alay tung lomo ni rohamma. Pos do rohan nami pargoguam mo hami Tuhan. Lahu manguloy marsoba satia hami tuadopanmu. Songonido pakyomu do hami nang gabe parbarita nauli. Tuakana kon nami, tuakana humaliang kami. Nang naso makaporsyay hon way ngulu nami gabe barita nauli ma. Asa akan naso manadda ho di tikyon gabe boy manadda Tuhani. Jala di jow guarmu, jala dapotan haporsyal, jala haluaon nasida. Pakai mahami gabe setidangin di tonga-tonga di Portibion marhite ngulu nami. Pos dorohan nami Tuhan paso-paso nuhami lahu maulahoni. Tuhan paso-paso HKBP bonang indaw. Sude ruas ni huriam paso-paso marap dok parhaladun. Nasasaroha sa pikiran hami tutu songon tahun kesehatian di bagasan tahun. Ale de bata Jahuba hubo kami ditangi yang nami akar ruas ni huriam na di bagasan parsahiton dalam pemulihan na dirawat di rumah sakit dauni maay hodo pa dauni bolon todung Javier berkat pasaribu pemulihan di bagas nasida nyonya tesi tohang borusiahan sahid diabetes amang JSC Hombeng opu jaya dan doli dirawat di rumah sakit Anissa ala terganggu pernapasan. Amanami El Luban Batu borus tinjak isoman ala ni kopi sapulusia. Amang hasi Hombeng dohot inang bona baban ala ni kopi. Inang situa Jesinambela boru Simamora ada gangguan saraf di wajah. Gilbert Hutagao isoman alani COVID. Amang Jesse Hombing berpanjaitan dirawat di rumah sakit Asri Bunda alani COVID. Saluhut na Tuhan ruas ni huriam na di bagasan pemulihan do parsahiton
Hodo Tuhan mual ni hahipason ng hamamalumi. Siyan hodo hupangido hami. Hujo hami maho Tuhan. Sa tata makaruas ni huriam na dibagasan parsahiton na terdaftar do akan na sa terdaftar do pemolotunga dong Tuhan ruas ni huriamon pasu-pasu manasida. Lehon mahahipason ni ng hamamalumi Tuhan. Asaboy na sida mulaw-mulaw songon na somal. Tuhan tuhodo hupasahatami ruas ni huriam na marulang tahun hatutubo do ulang tahun hot ripe. Marhite na ditabay ho umur ni pardongan sa ripeon niyang umur na sida tabay ma hahipason na hagogoon. Jalataba mo do ng aka pasu-pasu pardagingon ng pasu-pasu partodion di ganup ruas ni huriam. Asa tujuluan na riyon. Boy lam dihilala na sida ragam ni pasu-pasu na pinasa mo. Jala boy lam huhilala kami Tuhan. Songon dia do Tuhan ni mangula. Di tonga-tonga ni ngulu nami. Di na mga dopya karagam ni namasa kami. Tuhan, hubok kami ditangyang nami ruas ni hurian na marsaka na yung majalo. Pasu-pasu pardongan sa ripeon. Homale Tuhan o masu-masu rencana na sida. Tu aka ari na mangihut tanggal 12 Mareton. Di HKBP Gading Serpong na yang majalo pasu-pasu ma boru ni huriam Loisa Pebrina boru ni Baho Dohot Martinus Mareta Pasca Simarmata pasu-pasu masakap na sidaw pasu-pasu nang aka na tua-tua na sida sude aka pamilih si sohok na sida asaboy mardalan rencanai ho Bartolomo ni Roham alide bata Jehovah hubo kami ditangyang nami bangsa do negara namion asa homa mamasu-masu sude aka pardalan ni program na naing lahonon na di taon pasu-pasu aka partogi na manguluhon negara do bangsa namion Tuhan martaba-taba mahabisukon asa sude aka na naing lahonon na sida pahisaton ngolu pardagingon kesejahteraan kemakmuran ni masyarakat Tuhan songonido nang aka dokter para medis na mangula di rumah sakit di klinik nang di aka puskesmas homa na mamas-masu na sida Tuhan pasu-pasu mudo aka pangubation na di patupan na sida asa marhahipason marhamalumon aka ruas si marhite pasu-pasu na siyan ho na jinalona ale Tuhan hubo kami ditangyang nami sudah aka program di HKBP bo ng Indaw naong diputuson na di ari mingguy marhite rapat huria pargogoy mahami pahalado rap sadok ruas ni huriam laho mangulahon ni saroha sa pikiran mahami tutu Tuhan lau pasauto ni asalam marbungaran ma marlupuk ma barita nauli san nga nanon jalatul kana humaliang na pe Tuhan boy malam torok na manaddaho marhite parjongjong ni huriam di ingana non alede bata Jehovah pardosa na godang dohami urasi ma akadosa pangalosyon nami asalam tamahami di hadapanmu walang ibagasan guarnya namo Tuhan Yesus Kristus martangya kami Tuhan amin taparade mai deta laos tapasahat ma piliatan marede mahita Si
sedakon ma peliaton tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale debata aman nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salu silang lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat kami ma siya na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa kuprasya kami pilianon. Patibulhon harajon. Di tonga-tonga ni Huriam, do di Portibio. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajan, say saut malomo ni Roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sa darion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang kami tugihon, tupangujunan, palua mahami siyang pangako. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahita. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuhita jala di pasaur humadamena tuto ditami. Amin. Hame sian parhalado sian tim IT song leader ng tim musik pasahaton tuhita saluhuna na dibagas joroon doho na dibagas na madoho tiba daon hupasahat tamima selamat hari Minggu ma dihita Selamat hari ipasu-pasu Tuhan imahita saluna Horas Horas. Shalom